Call khaika. Hello. Recharge khai rohorna. Recharge paisa khaini naro. Ba na rang kwrwi tong. Aboni bagwi nwng wanai tong. Dakon khai rohor gomla. Toni kha. Khai rohor ang khai rohor dila. Recharge se kha san hor tokha mo baba phoro hwno. Baba ni se ma san hornai. Baba ni se san ma nangya rang. Tam se hin saka abo se. Mo mwnai kwrwi sani. Baba no rang sani phaitang dokhor ma thangnai. Ulo khe mwnai tuition phai phui rikha hwnkhe. Ulo khe rang maya phang tongnai se. O maso bo rang kuluk yani lama nungno naithok ta. Kunti na je ko. Mairung o thango 2000, gas tongo 1100. O cherai khoroknwini tuition bo nango kha, 7-8 hajar thangla aro bo. Tei borok tiffin rok twlang laiya na. Hai tamla. O wngkha se baba, kok kaisa sanai phaima se. Tamo? Tam khai tongma ako nwng? Rang hisab khai tongo masni. Current bill bo rijak kho. Nokno ri rok khai tongma rok. Pai rikhi bai o. Ang bo se ang iko ri kaisa order rijak, sobai to phaikha ano rang 500 swk riga de kisa. Rang kwrwi o masa kolok ya tam sa nwng tuition rok thangya tamo. Ha? Porikha riliya rang ma tumi. Tei koidin tong si. Tei koidin tong si hino. Je tong khubile pa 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 dak si nai nai gade. Bo maso ba? Mas maso. Abo nwng baksa tong. Ha? Ni mwnai no lai thang ni lachiya da. Ha? Ai pa ang takla khe jesa pam pass khe. Nwng nai tong takla khe ang pass khe phunuk nai. Pordi, pordi. Dak ano rang 500 rigre ri. Rang kwrwi. Calculator khol de bwswk thang tong. Hisab khai khe. Oh, ano rina re bai. Ano rina sing na bela. Hisab khai khe na bana. Bisi khusi tang de. He, mairung ni sidi 2000. Gas ni 1100. Tuition 7000. Nok tin mana bi khoroknwi do. Electric bill tongo 1200. Tei nokni ang sori hai ang phuru namani loan su subai kha, abo se tongo maso 5000. Dong kha. Gai bwswk wngkha nai di, ang bwswk manba beton. Ba, nini beton abo de mwnai phai riwano, ulo khe bo san tong ani dan rang jogar ba 500. 200 rok wngya diba? Wngya kol yan ri se, sobai to phai ka, 499 taka. Akon babi suji na di, o maso ya hana rok tongo. Amo last do. Naila, maso rang kutul ya. Nai phone nai bon. Ya, takala je kaman pass khe na nangana buskha. Ang nai di ta pass khe phuru gana. Ri hingke ri no sokre nangana. Aje baje khoros ta khai dia. Ko sida ko. Hingke ri no. Akon baba ang ri na rwgana. Baba, nwng khai darang tamni rang rogo sukala. O, nwng sobai kha. Aklo, iko ri paina phone. Bo bini order rijak tong phone phoro bo. Sok paina phone. Au, bo thokai sai tong sukana nono bo ri da order rikha ri ya tokha nwng khe bai khe sai mankha sa. Pori ya to tei osoi bono khai sanma log login rang ri ho. Nono ri bile. Hwnkhe baba, wngkha ang bo himang himang neng suka bile lai sunani, ano bo scooty kaisa pai ridi hwnkhe, ang le bini slai class bo bisi soikha. Chwngno baksa pornai chini dolong hwnkhe jotoni no scooty khe tongo, ang bo himwi mang ma thango. Oho, ao nwng le leng nwng, ang nono rinani hinwi uansuk tongo. Haphang kisa nasingra rikha, iko tabuk hangrai bo ganai tongkha, Choitro mas bo phai tongkha, ani rithai rok ri paikha, riwan riwan hwnma, tamano. Hai tam kha ta, sok sokha. Sabono scooty nani? Iko ni mwnai no, oi himang pori, mang pori, himi pori ni sinala bono, yakhoro rwbai kana kap kherok kha. Scooty ri riwan hini wan. Baba ni ta scooty nai sai tong tongo. O swkang se ini ne to miya se pojong paio. Bwrwi bwrwi tuition thangtani scooty bai thangtani accident wngwi GB hospital joto kwlai tongwi baikha. Nwng bono se scooty rinani hin sai tongkho. Bwswk cherai o oro khe accident wng tong tong phuru kai o ma. Ang scooty chalokna rwngya diba? Ang agini swrwng paijak. Osoi nini slai swkang swrwng paijak. Bo ani slai class kom twi sa twi khe sai tongo la nai nai la. Nwng khe tangwi ang je hamani sankha hwnkhe bo sana nang kebeng kebeng gwi. Ta sari ro. Aha, no uta bahanok tam aswk khapilai ha. Tumi kok bangla. Atiya baba nwng nai nai di do. Kong kok bo accident wng thaka, accident wng thaka hwnkhe nwng bo office thangano, GB rogo hospital rogo sam nai tongna la, bono sam nai tongna do sala, bui han jeta accident wnglai tongmani tai se bwrwi, bo scooty de kaham khe ma hanno ba, oma oma, abon sai, ano pai ridi, bike KTM phan nahai ridi, R15 phan nahai ridi, ang bon belin tun tun riyani, abo chao. Oma nwng khe accident wng niya. Tang sirwng la mo chang la rwng ka hino. Gang khe rwngya diba? Rwngna nw. Oma baba ang thangya bo bai. Bono pai tar da ano se pai ridi. He bono bo pai rina nangya khe ang thangya tongma hambo. Ang daily ni yakung bai lai sui tongma hambo. Ang bo bai le karai ya se. Bono pai tar ridi. Nira long bai di buji kha. Nok swkang thani nong license rok swnam bai bigit thani. Boti khairi wano no school go. Gari ni school tam thikma bono. Ma bosa tam thikmo. Bosi cherai twi oro wa scooty sansa sansa. Thang no kwnwi aro swrwng swrwng scooty kha no paiman nai. License ni bagwi bo gari. Ulo kha ang thana thang kul tongni ano accident wng khai. Boro boro thang ang ani rang hen kuluk ya. Niral khe tongwi di. Jana jana pori tongwi di. Mo dara ba bwtwi wngna kwlai khe ang manwi sankha hwnkhe bo se bisi swkang swkang phai yabeng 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 wng tong phaio bisi. Swkango iPhone sansukwa, bini bagwi man goliya tak scooty sansukwa, bo se bisi yabeng yabeng tong, tong kho de, tong khuna ba, bini bo salsa le din phaiya ni. Bwtwi bwta bo mankha ang aswk ba ba ba. Tam hin, bo se scooty sansa sansa, hala tangma mankha scooty. Nini bagwi no maliya ta. Tong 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 tong. Do dara ta ati tam hung to. Tamo. Jema kwthalai tongna nang bole tang ya. Ei, nini phuru khe kwthalai tongnani. Swkang ang bike sanai akonwi R15 no sa hamjagwi bike mana nai tongma se nwng tam insai de aphuru kai. Mai jini fail wng de bike ri tong, hai ri tong. Thala. Akong no khe nwng pok thang mali ati ba akong pok thang na ba. Aya. Da bisi nwng da bisi nwng bang na ang school ro mali ya. Tong ya ni thwi thwi thang sa. Tamo lai kha? Tamo lai kha ha norok no tam komor ta khe kala norok no ha? Tamo lai tang khapile la norok ha? Bo se ano bui tamo lai kobok lai thik mo lai bai. Bo se swkang swkang phai ano bengai tong phaio. Nong a bengai ma tong rok. Bwthak bwthak sidi. Bo komong tong. Tong male ro ro sisi bai. Nok ro mane mune bai. Bo se. Tha tha tha. Oko di. Ano ano dal ta khe ta nogo tongma khe nogo. Bokhorok ning kha nogo photo photo khana oi. Sara sara rogo tongo na. Musuk bwchwlwi kisa thwi jabde. Nwng hai bwta kwrwi bo chugo ang kisa le santi khe ma tongo. Bo tong bisi santi khe ma tongya bla. Tamswk le kha mo net pack bo kwrwi, net pack dana hinwi rang sanmani tang phaiya kho. Yang se. Tamswk le kha. Train bai phaima bwla, lai thaka ta kisa, joli khai da, ta joli siri ta. Le ta khai da. Tam le je tong sa, no bike paina pupla sa me kosa ni pai. Bike de, bike ang paina khe pai si man ble, ekta khai ang khai bui tabuk jotono gari kalai tongo, hwnkhe ba baba no gari sanja. Iko taklai jang exam pass wng thang nai bana gari pai na ko. Aboni bagwi se ang bike paiya ble. Bike tang hai ni. Tak bike kanai tong ba sapri rok se bike kabla. Chwng gari se kanai jai re no ta no ana tong ba. Gang sak ta be kosa. Net pack dana hinwi rang san maka. Oh, rang tong ble. O rang nang rajik to na ni baban thai na to. Oh. Mo tak baban thani tuo, ang ba tak te tam khaima na sa, ang ba tak pori si tongkho hwnkhe ba ang kun line si khaya kho hwnkhe ba baban thani tu ta tang ba. Nwng rang 500 aje maya kho, abo da nwng ano nogo twlangna soi tong. Nwng olo kaisa khe tam sa na sano. Ba nwng aboni bagwi de uanajak tong, kaisa khe tam sana hwnwi ang nogo tei sable tong ba, ang masa se bile. Tei masa mwnai tongo, chikon tiya, abo ba tamo? Abono ba kai rohorno. Nwng aboni bagwi de uanajak tong, nang bai tei nono rani hai khe se tongnai, nwng tamo uana ba? Mo rang 500 bang babano, Baba rang hwnkhe no, ang kita ri ble, aboni bagwi de wanajak tong tong. Aboni bagwi tang wana nukya da, nwng nang khe sana ba no, ang si ri phainai ble no jotono. Hai phano se a mwnai mang se yabeng yabeng. O rang pa santani bo yabeng yabeng wng tongkha. Taising bo walai si phaio. Kobong bai ekong bai khitar laiya konwi. Ang mo rang. Nwng tamni santu sai mani phano ang kubui kok saliya. Ulo khai nwng chajakya wngnai si. Ani ri oda rio hinwi se santwi phaima phaisi. Ulo khai ani bwrwi tongo hinwi saimaya bwla. Tak ulo khai ang sajakha, sai rikha hwnkhe nogo. Baba chajakya rok tongo, ano porima somoi tei rang rok rijak niya hinwi si. Bujikha. Hai phano tang wana ang tak tak khe sainai, tak tak khe sakha hwnkhe nono nogo tang si thang sinai ta. Nwng tamo wanajak tong ba, nwng bai ang ba kwnwi khe mang si tong tongnai. Nang oro wanajak tong. Kok khe nwng rwngo no, o kok rwngma tei no kha bai se le kaijak thangkhe bo chwng hai se phuisi khe ma tongo. Hai, tamo ang khe khasiya tongna se, sinai ta ang bo kha. Nwng logi tongkha hwnkhe ang jotono sinai. Ta wana na ba nwng. Nono ang ma thwiya tang nini logi tong sana, nini sambili wngwi se tongnai ya. Nwng ta wana di. Nwng bukur thana sa di, ang khe dati si nono twlangna muchung tongkha. Saichung mang tei buchung tong sina la. A chikon tei ano jesa pang kai si rohornani baba no chuklik sugwi sawi. Ati khe wngya abo tongwi no ekdom thabeng thabeng mang tongo nogo. Kaijak ano tamno aswk wansuk tong bo. Akon thang sinai sa net pack daina nang thang. Do akon hindi hingkai. Ang thang sina. Hindi. Nwng net pack dawi mobile mang nai tong ni ta do call khaya tang ni phiya call khai ta do. Thang sila kon ta do hingkai. Ang thaka bye bye. Mo rang 500 tongjakma ri rikha ta ri bo kwrwi tamo se phurugwi kha. Jekhe phano thokai mokai sawi phano manjira to nangam le. Delivery rinai phailiya se himba sasinai. Thama sa lejak tongkhana baba. Hai. Nono ang aboni miya rang 500 ri kabuya diba recharge khai di hinwi. Ta khe kun khaiya ang haino achugwi apple chai tongo. Iko chini nogo muni tongnai bwrwi kwrwi ja aming se chikon. Ni abo pori tongo, bo boro class 6, 7 rogo wngna ta. Ongko khai tongo, lekha bo tokma kaichikjak hai. Nai tongo abono no. Ba, nwng ta wana ba. Nwng je nang nang ma non rinai no. Aming se chikon se yabeng yabeng bo baban sa sao. Ta wana ba nwng nono phaikha hwnkhe ang rani hai khe se tonnai. Hai phano o aming se chikon no swkang kai rohor gana ko. Ba jera khe tang ba bono o china para gana kuli ma tong. Alok bai buini musuk mwrwgo a bai se kainani kuli jwkma ko kuli no. Bwkha kuli ya de ba kuli jwkma bai kuli khapina nangya da. Aw. Malaya na tei waisa malaya bile hai. Nwng ta wana ba. Nono ang thwiya chwngno rani hai khe tonnai. O kuli jwkma no kai. Hey, tam rani. Tam phone bai, tam rani rani. Phone bai nwng na na pori tongmani nukya da? Ha? Ang rest khai tong bole baba. Porikha busu tong se madhyamik tei kudin tong se taklai bo nang fail khai bo na. Ha? Miya khe porkha. Biko, ri, biko. Rang tlangma biko ri, rang tongkho. Miya ri sok pailiya, tini sok pailiya bo. Je bo boro ri order ri tongna le thokai sajak na baba. Ri nugya khe ta phikung phari thanai nang. Por. Tu ang ri, por wan baba. Por, por, ang mai lamjak kisa tisa ri kana. Por di pia. Nung thana ba. Kali beli ya. Tamang lan ka. Ni tang kisa tisa tongsa. Ang saya tongla ani sama ka. Iko kuli jwkma nugya de ne. Ari khe wale wale tini wo mokol kuchuk kuchuk. Hikai na hinjak hala hala. Hinjak kunu hiya ba hino baba ba tini hinta haino. Chao no wanjak tong ano. Abo no sao. Kunu hiya baba nwng ta wana ba. O babu. O kuli jwkma bagwi de. Babu. Nwng kirijak tong. O bontha. Oi. Mai kisa tisanani phaikha de ang saichung. Tisi me. Phaio, phaio. Tongar do, nwng tabuk kisa call khaidi. 1 minute no, 1 minute. 1 minute. Tabuk kisa call khaidi. Nwng tongar no, mai tisa kai phikra na. Nwng nai na, nwng ang kisa nai. Ang sai tongsa. Nwng ang sama ka. Tamo kisa khano call cut khai khai de. Kisa khano bukha no hun po, borok thana po. Nwng da ano scooty manliya khainai, nwng da ano bunai, tak naigwna kho. Bahai bo ang khorang juda khaiwi, bini bwrwi bai walai ri toni maya abono. Khorang juda khai nai simi naigwna kho tabuk. Tamo phone bo phailiya. Mon ba bwrwi rok tong call se khai ma naigra nai waiting da. Ikla phaidi khe. Hello. Hello. Hai phone malik ang no bole. Hai bono no thokai rok sai toni ri khna, ang bo bini nogo phaimani 1 bosor kai tong kha, ang bini bwrwi se. Wngnai kok no ang se bwlasa bini bwrwi. Hai bono no thokai rok sakra ta, ang 1 bosor kai tong kha bini nogo phaimani. Ang bono aswk kubui hamjak tongwi da ba ano thokai tongnani. Nwng kubui hamjak phano le bini bihik se tongo hwnkha, bahai khe nwng bo bai phaimana se, bono no chalak sakna ta. Ang chalak saya, nwng bono swng nai di phaikhai. Bini bwrwi se tongo, nwng amtwi chwla rok bai de hamjak tong bwrwi gwnang rok bai. Ton di akon call tai ta khaisi de oro o. Toni kha akon. Bono ang aswk kubui hamjak tongwi da ba ano doka ri to. Call khaigra to break up ri. I hala tak da, tak bwt khe bihik bai ma walai nai di bo. Ano hinmani ang tak phone beraui saimaya jak khe tonwi tongmani. Tak nai nai di. Tak khai nai nai di. Ora sugo mani. Phiya thwngma bai simi ya. Hari kangka ka ani suit pasta genji tinta hain sui ma rinai. Ja ko nwng ano phiya rang 100 taka ma rinai. Yakung ma malis ma khainai. E iko tak charani seri. Char khaija ba do ani char char char. Nwng tong re no tin chai. Ta ka bi phiya pai ma. E char. Ala sai sijak ka. Ala. E phiya nwng am ta sare joto twi ta si tong mani. To nwng chai tono sa hwnkhe. Ano re 100 taka magana nene. Thini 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 paiya rok kuli juma paiya. Kuli juma paiya tina nang. Nwng do. Kote kaisa ta kana hai ke jala do soka. Kana kana. Taksa de duita se tong su. Nwng taksa ang chwng. Tang chaya tong no, tang chaya tong sa. Nwng tang busa ro wa. Cherai chete thanai thang de ba khai. Thangya ang. Thuya e. Thuya ang nini ri rok. Thuya bo thuya. Thung de. Thungya. Semi ang kai ang ke di sui ma nai ang ke semi. Tam sui tong ne ku thungka ro wa. Thungka. Hore. Semi ang ke rang ro hore rang na tang. Ngi ri sui. Tam de rang na ne nung ri sui de. Ji ji ti kha ba no. Mukuli jongman tini ang ri sui di ma. Nung ji ji ti kha ba no. Nung ji ji ti kha. Ke thung de. Thung de. Baba phai khe sai di. Sai di. Thung di, thung di. Ma ri khe ma sunai se miya. Iko, tangsa chalak sao gan do. Thasa ri phiya ba. Tam saya tongala. Pas. Phaya ko tonga no tini. Paya khai paya. Napa tola ti lai di paya khai paya. Pas. Sana. Pas. La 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 la. Tasa ri mani. Aya, matang ating la. Matang ating la beri tete. Tete. Oi. Paya kale. Tam kom khilari tong suklo norok mo. Ha? Nadi ko ludu payang ke bisa tang se ano buo. Tam bulai bazar kasuk mil le ya. Bo se ano bengai tongo hwnkha. Wngkha wngkha badi bai di. Tini ang Rima suan. Khana de khana de. Tam dorkar ang ni ri sui tong mani. Kok khana bai de nilang de. Ang tini mami rok song maya. Iko. Birani pai tokha. Mono baglai salai di. Khore ang. Ta selai de. Baglai sa de. Ang ni yak suye kena. Hode. Khoya. Hode kicha. Khoya ma khne da. Hode. Ma chal mana. Kicha pa hode ma. Ba, bwswk thok no. Hode kicha. Khoya ma khne da. Haram. Sar liyu. Norai kos sibla sla. Mana ya gede. Aming sai mana aming sana. Chade no. Ja bok sada batun. Khwa janggat ta. Nang beri kicha nuga. Kone khane. Sana mana. Nang saya tongla khane. Chakrak. Tam khe nwng oro tam tongsa, oro ya phiya. Ang oro ya nwng tam khaiba. Charita. Bwswk thokmo. Bok sama hai, sama hai rong bo hani. Tasukdi, tasukdi. Onde. Tasukdi. Ai baba nai pheklai ko dara no. Baba phaigani hima khne da biyang thang tong kha. Tamo, tamo, tamo. Ang mo tai chaliya. Tangma. Oro se khubui kwlango dara. Hai re. Kunu ya bai nobar kobon thaka sari. Ihe ang tai chaliya. O, so magana ang pan chawan ane abono. Iwan khai nono. Khai ning dara khai liya da. Riya bono sariya. Da kon iri to kaya. Thaka. Beko tuliya da tei kumuni tude o kusuka. Tubu, tubu. Ini, ini. Hei, sani bono. O. Hai. Bongno simi ruo. An bai khe kwrwi khe an sa sariya bo. Tam nungkha maya kwrwi ni daran kisa phani ya ba. Bo sano wngkha wi phunuk wngkha ang tam ri tongna riyang. Chato, chato. Thang nwng chaijak ang chaliya, ang hai dogan chai phikha. Chalai di. Tam bok sama hai sama hai tokha. E Ram nwng kutulo rani. Ta khagar do, tini ang lama thang puro ta. O gana o se. O kuli simo kri bwrwi chwng basa khi gwnang pura yang ti khi choromwi se. Khi lagai ligi si te khi gorok thwi tong hai seleng mani chi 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 chi. Hey, tam la. Tam, nin bar tam sa. Ha? Chama rogo seleng se ko. Ang to khanai tong da. Ang seleng ji pan sa di sa hong kai. Hai, kutul. Hai, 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 kutul. Sa di, di, kisa. Chai tong di, sui ko bati. Hane, ya, pe, pe, khai ri gana. Tini bwrwichwk lama o khi choroi jak se twi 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 tong khi rok nang jak. I hangke seleng mani. Eh, baba. Mo mwkhra bwsa bai samung porjonto kwrwi kha, tagle thang gana kaham khe chai singna bo. Nwng tongthokjak tongo, tongthokjak de. Nwng ano amtwi khaimani, nwng nini bwrwino call simi khaidi. Aphuru se saimana nwng. Nini bwrwi bai wng tam wng naidi nwng aphuru khai. Aphuru se nini mokolni mukti kwlaiya. Tak to tongthokjak tongdi. Mo tangwi ba o bwrwi bai receive bo call ba receive khailiya. Tamo wngna kwlai kha sla bo call receive khaiya. Tang receive khaiya bo. Hello. Sade. Tam call receive khaiya sa? Tam call receive khai tongo sa bihik gwnang nokni. Ha. Sam bihik to. Samni bihik to, ang ni bihik se call receive khai kok sai tong nang bai. Ma, kobor hai khe kok sai tongkha. Ajra, boron bihik tongna sa kobor hai ani ba. Nwng simi simi lan bwrwi ba. Ang simi, mala khai jang bai. Bor ba? Lama kinar bwsai tong ang phari. Phai tongo, phai tongo. Tonja. Borom bihik na. Mo a aming sang sao kana ta. E, tong re, nogo thang na malai phai gana na ko. Tak tam bo hin tong no. Thang se manai gana nai. Khaija to tini. Ta mok tong sa Komla. Te ta khaila bwkha bai thangkha ani. Ha? Tam kha ba? Bwkha bai thangkha? Tam, tam kha ba sala no kisa? Iko ani o chwla bihik gwnang sipo tini call khaima se bini bihik se receive khaio. Ha? Nini chwla bihik gwnang? Ang hamjak phuru khe nwng ano hamjakya. Tabuk khe nukho na bwla bihik gwnang mankha. Ta wana de, tak phano ang nono hamjak tongkho na bwle. Bo chwla nahaya khe ang phano nono nahanai tong phano ang nono hamjak tongo. Nwng ani bokhorok tension do tei borok ulta pulta kok sai tong. Thani ani chwla phaikha hwnkha hwnkhe ulo khe hinjagano. Thangna thangna akon, ang sari call khaina akon. I love you too, ang nono hamjago. I love you sihna ringya. I love you too ko phaltu. Mo mwkhra bwsa tamswk lekha bihik gwnang kwtwi. Oi. Tam nang ulta pulta kok sai tongla. Tam bihik gwnang rok hin sai tongla aswk phone khai khaiye. O ma. Ni bihik se call receive khai tong da. Call receive khai ano call ta khai din sao. Bora ani bihik tong bo kwpal hai nwng tamo abo kirima sini kok sai tongkha. Abo mwnai si wngkha na, mwnai bai ang walaijak. Nini mwnai wng tongo no. Hai, mwnai bai ang walaijak. Nini mwnai ni khorang ang bujiya da bo. Bo khorang pal tongwi phan sai mankha na ta. Sai tongo nini mwnai tamni atwi sai tongo sa. Ang bai walaijak, bono ang komong rok bai bujak, onek bujak, onek khaijajak, scooty rok sanmani baba rina hin tongma se. Nwng tongo no. Hamwi panta manson kubu kubu ani bihik kwrwi do ati tang di. Hwnkhe sabo abo? Nini bihik se kwrwi hwnkhe sabo abo? Bo se abo mwnai se sao nor khna do. Aswk ta hamjak tongwi nini kisa phano believe kwrwi da ano ba. Aswk hai je nwng bai ang ek der bosor kai tongo. Tai nang nono thokai tongna, nono thokai tam mana sa. Je bwkha tongmani ang joto nono riwi no hamjagwi tong bwle. Abo mwnai sa tei saka na believe khlai di nwng. Aswk se abo nini mwnai hwnkha hwnkhe nogo thang kok sari di. Sari wan ta hwnkha hai hai tam sari maya tongna ba. Ta nwng aswk se abo nini mwnai hwnkha. Proof rinai nono. Ani bihik ya hwnkha hwnkha ang nono proof bo rinai nwng khana aswk believe kwrwi ba. Nogo thangwi video call khai phunuk di. Ba, ba, ba. Video call bo khai phunuk ano. Hwnkhe phunuk di ta. Hwnkhe twi mala ri phai simi da oro phaiwi. Twi phai ta. Video call khe bo phunuknai proman bo rinai. Aswk se believe khaiya. Bo bai ang walai mang tongo. Nwng thangkha hwnkhe nukha nwng. Nono abo saka namla sa. Hindi thangwi guriya tongwi phaidi. Abo khe tagwi lachijak tongsa nwng thangna. Nwng nogo thangwi swkang nini mwnai hini proman phunuk paigari tarpore thangano. Riwan ta abo se aming sabo kulijwkma tamno bari khe sahori rikha. Baba nwng khe nwng ai je nwng aswk se hamjak tong hwnkhe bui kisa sa saka hwnkhe de nwng kha khe believe khai sinani. Tak bui ano bwsa gwnang bo twi twi saka hwnkhe no abo bo ano believe khai sinani bui saka hwnkhe no abo no nini hamjakma. Bo de hamjakma sa abo. Ang bo hamjak bagwi no kirio ta. Bui sa tiki sai tongo hwnkhe bo tang kiriya tongo sa. Ang bo buji khe abo no. Haiphano believe khai di ta. Ang ta sabai khe namla ta nwng believe khai nai bile. Thana ko nogo thangwi ni mwnai bai kok sa. Aw thangana ko mo phapa thangwi nono kok ma sai nai. Sa video call khai di. Khaya na kon. Hinda kon. Nang khe theri bono ko. Thana ni. Hindi engkai. Ade. Thang sida kon thani. Dati dati nogo thangwi nini mwnai kok sadi. Ang bwkha kosto. Nini mwnai kok sa sang. Thana kon thani. Ang bo thaka. Mo ani thano nogo thangana ko. Mo TV kwbai bai thung ri nan tini. Bodoro. Tongore, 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 tongore. Ba, boro se bene se pare, para wai phano chwng nungya phura se. Tamo nwng yapri himya da. Aswk naithotok agi rogo khai. Last no nungya le se nono, tini se nugo palta naithok se. Kokon kha nwng oro bak bak kok da sai tong. Ano hamjago. Ang daran sairina da, nwng da ang daran sairikhe kintu nwng bejal wngnai thani kutuli oroni. Are hamjago do, do. Pa, ukolok tirok tirok naithok la se. Kha khonai tongmani pa, kiting tongo. Koni hima khne re no? Phone number phone kalang de kok salai na, ano break re, ang single se. Hamo boroni chwla bak bar sokpai tongkho oro. Kutul de ang daran sairina da. Ri rok nai, ri rok, ri rok. Oromo colour jok jok wng tongo. Kharna kha khar de phiya ba nwng oroni. Do, do, number khwan kalang sina ba, ang naithok se kono no, do. Naithok se, yakung rok naithok. Ba, ta naithok se. Nono le, sana kono le, ang bujo. Kok tei chwla bo boroni bak bar aswk. Tong khe sukani tongkha. Do, number kalang kha sini. Ano hamjago abai sao. Kon kon yang. Tongore, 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 number kalang jo. Hai, kon ni ma phone number kalang khane kok salai jane, hamjago nono, tongore. Ang dukan thana hin phema se dara iko bo se lama kasui tongo. Tamsa. Dara bo khe kok thana hin tongo. Salai mane kam tongo kam nangwi. Bo ana hamjago rok se hin sai tongo dara. Hamjago hin sawa. Dara hani sai nai ang hani chengra swngnai bele. Nwng khe yang tanya haila. Chakung paini hin se phaimani dukano. Sal thangla thangla ba, nwng hamjago hin sawa na bono? Han chengra sawa dara ang bono kubu kubu khe sai. Tam tam hin saba? Chengra ya da lama kasui tongo. Batha gari, batha gari hinwi. Jogan na? Oh, ati sina. Tong tong do. Nokar do, ta khat de. Aron tong de. Nwng hamjago hin sawa na bono? Han han sawa dara. Bwswk, oh, nayok sina mungjak, hero na mungjak bele na. Nwng tini saimaya khe bel tongo. Dara, bwswk je hamjago hinwi, ei, yang ukulok. Dara, ang khe propose khaina kwrwng nai gana. O TV bwskango sai khe nari de. Bwrwino bwrwi khe propose sa de. Oh no! Dara, ang I love you sin sabla hamjago phone number di sim si sabde kun sai dara. Ati simi de insa kaisa kai. Ei, bote tam tam insa. Lama kasui tongo. Te tam tam rok insa. Hamjago number ridi, number ridi rok ni sao. La, la. Oro jotono sai khna sai khna TV ron de. TV ron de. TV ron bai bwrwino bwrwi khe propose khaimang sai khna bro la do. Abono sao I love you, ano hamjak di, ani chwla kwrwi. Bail khe sade, bail khe sade, sade. Ang bono ani chwla kwrwi hinwi se, o anti dara, ang ani bwrwi kwrwi hinwi bono hamjaknai hinwi samani phone number khe sanma se dara. Hwnkhe lama rok Kaham khe sadi, bwrwi rok bwtwi khe, bwrwi rok bwtwi khe impress khai, bwtwi khe bwrwi rok attraction wng naigana na. Bwswk hero na muchung. Ang sao, I love you, ano hamjak de mano hinwi swngo, obo se bo ano wngko koni koni hinwi tongo. Haiphano phone number sankha ani bwrwi kwrwi se ang atwi himani dara. Ani phiyok suri dara kisa. Nwng rw rw bo lama kasui tongkha, bwrwi sikla masa nukha hwnkhe no. Ha? Bwswk hamjak muchungkha. Mo kandi, mo kandi, mo kandi. Dara, hai rw da, hai suri dara. Tei waisa atwi wngkha kai phari sanai. Map sande, map sande. Ano, mwnai ano map kari suri ang re, mo hai wngliya. Wngkha thang sini tei ekbar nuk na phiya ba. Butule. Muchung nang re man mwnai. Nokhe tamla. Ha? Nini bo khobor tongo, chips hing sai tongkha no. Nini nogo, nono mo kannani. Tamo khaba? Mano, tamo khaba? Tamo khaba ring cha? Tamo khaba? Ani phone bai sabon tamsa. Tam sabo kun chaya ble? Ani phone bai sabon tamsa. Ang bore nini phone mana sa? Nwng bore mo kanna busung. Nwng sabon ani bihik hinsa. Bura ang nini bihik hinsa nane ang kobor da. Nono ro ang ta ke banchiri de nwng kok kubui se tong. Ang te nuhunwi bejal khe na da sabon tamsa sare. Oh, ang sayo sama kwrwi tamo. Tamo ang khani mwnai tei tei oro o nini bihik bihik hin sai tong ang kobor da. Nwng bosor bosor fail wng thon. Hinde. Tamo ang hin tongno la nini bagwi oso. Nwng kubui kubui kok sanna saya sade. Sabono sa. Tangwi sa. Tangwi ang sanane saya ang saya ma khne da. Tangwi sa, tangwi ang bini bihik se hin sa. Tabo walai ma tongya diba? Tabo walai ma tongya diba? Norok walai ma ang bahai khe sai mana sa ang sama kwrwi hin sama khne diba nwng. Bo nang tini mo kani rwan kani rina da ihi. Ui not de tamo. Do bwswk sana kwrwng. Ang bini bihik se hai se hin sable nwng sari. TV bwskang sala tami saka. Koni phiya ang baban sari nogo thakai tangwi ano sama sai hinto. O nini bwrwi gwnang hini ang sari no baba no. Nini kaijwng no ujuk to dang khano. Ba. Ang baban sari na da thangwi nogo. Yakhai mai dumi khai bwswk koi bosor fail wng tongkhana la ang se bahana jwk tei lai thaka. Bo khai a mai dumi kaisa o fail, fail, fail. O riginai kanai yakonai tike chum phai bai nwng tamo naya ki hai je ma tong oro master khainai teacher hai je ma tong. Nogo himdi, nogo thangwi phone khaiya, bini mwnai chini saya kai, mo TV kani rijak ano, himdi, nogo. Ba, aswk bwrwi naithok ani life o jibon wngya kho, aswk naithok bwrwi. Ma wngkha ble, a bwta na, bwta se pareng pareng tongo, ani chikon tini si, ani bwswk bwrwi tongo, borok sai se maya kho, ang bo yapri hamjak tong siya kha, ang buji sikamo, ang ya kha, ma han kwpal bo tamo kwlai khe, mo komlo hamjak ya, yapri hamjak ya, mo ani kwpal bwrwi khe chana wngkha de. Bwkha kosto nango, ang tabuk phano kebono phano hamjak maya kho, ano kebono hamjaknai kwrwi. Kosto nang sokha, thama sao mo. Mo, he, mo hama hai khe ko, kisa ang yapri tei kisa propose khai manai hamjago hinwi sai nai. Naki ang hamjakmani gunui TV phano kan tongna raji tongo, to phano bono hamjago, ang tei kisa mo sai manai mo wngya kho, mo thang nai.